Part 14. So guys, I think let's leave varsity now. Let's go to work. So I finished varsity. My first stint after university, I went to Cape Town. And funny enough, right now I'm in Cape Town. Where it all started. Jongani Nzipho, guys. Kukhanda mayeza. Ndafikela e-38. Ndise-38 njengoba ndithetha now. Remember I came to Cape Town. Ndi-invitwe yi-client. Then I stayed on for a few days. Ndifikele ke kulo mzi ndandifikele kuwo then ngelaa xesha ndandizokhangela umsebenzi e-38. This is 25 years ago, believe it or not. So ndafikele e-38. I remember utatam called usis Ella, owner of the house, ukuthi hayi man, intombi yami ifuna uzofuna umsebenzi kwelo. In fact, I was called for an interview at Sanlam. So I came for the Sanlam interview and ndase ndihlala ke just to, you know, check out other opportunities. Ndakhwela laa bhasi kwakusithiwa nguChilwans. Kwangekho mali guys ke. I remember umphako wam ndandenzelwe umleqwa ufakwe esikhaftinini nodudurhoyi, isonka samanzi ne-oros ufakwe kwi-2 litre ye-oros. Ya-ayiswa ubusuku bonke uba ndiyifumane ibandi, zibanda apha endleleni. Wawuphelele umphako wam apho, ingekho enye into. So ndafikela kwa-Ella. Ella wandinika igumbi. I had a room. No, ndiyaxoka, ndandilala efront. But which was fine. I remember I went to the interview fine, and then ndabe ndikhangela nakwezinye iindawo. Kwakunzima guys, because akho mali incakasana ekhaya, so I can't expect to be sent money. Xa kufuneka ndiyile, I remember I would be buying newspaper twice a week, and then kuzabakho iindawo ubona uba ingathi kuyafakwa. I remember abantu baseKapa would be like, hayi bo, uthi ukhangela umsebenzi but asikhe sikubone uyofola. You know, i-concept yokuthi I have a degree and mna I apply yayingangeni ezingqondweni zabantu. But I would be called for interviews, ndithengise something. I remember selling kwakho ii-phone cards. Wawuthenga i-phone card for ufowuna. Then this other day ndibizwa for interview, andinamali yokhwela, thengisa sana i-phone card. I remember kwenye igame ndizenza munca eteksini yangathi ndiye etawuni ngemali ye-phone card endiyithengisileyo. Ndibe ndizazi uba imali yobuya yona ndizabe ndingenayo. Ubuya kwam ndim lo uzikhangelisa eteksini xa njengoba kubhatalwa nje seyiphume kade etawuni. Ndasibhuqa ndasincama isipaji uba hayi bo, ndisitheni isipaji sam, ntontontontontonton. Uyayiva ke ngoku? Lapho ndiyakhuluma ukwenzela uba ndizobona into yoba andingowalapha, bazondisizela. Hawe ma, ngisenzeni uholethu wam? Hawe Jesu, we sisi uyaphi? Angazi mina kodwa ngehlike yona. Ndisizela udrayiva wathi hayi kho ngxaki mntanam, kho ngxaki, as long as wena urayithi uyeva ndayokwehliswa ke. So I got the job in Rondebosch, my first job. I was working for EPRI, yeah, Economic Policy Research Institute. Yeah, did well naphayana, and then I applied for a cadet program yase-Reserve Bank. Ndathathwa, then I left Cape Town. So ndihleli 1 year in Cape Town. Ndafika ePretoria, Reserve Bank, ndahlala 1 year, ndayonyuka ndaya eStandard Bank. Standard Bank Asset Management Division was merged with Asset Management Division kaLiberty Life, which is now Stanley. So I was a trainee, sorry, at Standard Bank. Xa sesithathwa ke ngoku elantukeni kwaStanley, I became like permanent.
not knowing intoba you know, I was an empowerment candidate. Did I not have a hard time? Jonga, the boss that took me on, the guy that took me on was Theo Bota. I remember how hard he was on me. To a point, I remember on Christmas Day, not Christmas Day, yeah, Christmas party, yasemsebenzini. This guy, akaseli, so he was not drunk. Weza kum wahlalisa ecam kwam wandisebezela apha endlebeni wathi, do you know I want to get rid of you, like andikufuni etimini yam, and I will make sure ukuthi uyaphuma. I thought, I'm like, hayibo, and I could see he's serious. Guys, i-stress endaba naso, like ndagula. Ukubona ugula usepatini, ndagula. I remember drinking, like I drank myself stupid that day. Kunomfo ke ongusakhi something andizulugqibezela. Usakhi lowo wayeyishareholder ke phaa, uyayiva ke ngoku. Wayekwazi shem like ukubona umuntu onemali, but who enjoys living like a hobo, if I may put it that way. Because xa kukho ii-events zasemsebenzini, this guy xa bemkile big boss, like the executives, uza kuni zi-juniors, uyeva. So we always knew into yoba hayi noba ingavalwa ibha sizawuba naye umntu uzawuswipa nge-credit card yakhe. So ndahlala ndaba yiloo genge nam ishiyekayo ke. I'm married ke ngoku mna, you know, that time. Yho, ndizawubalisa noba sidibene njani nomyeni wam, but ndifuna le ndawo. Ndikuxelela into yoba ndasela loo mini leyo, ndanxila eyoba ndafika njani endlini. Ndothuke mna xa ndivula amehlo into yoba hayibo ndiphi apha, hayibo this is my room. Ndifike njani? Inoba ndiyothathwa ngubani xa ndithi nanku umngqusho phantsi? Hey, inoba bendiphakile xa ndithi hamba nempahla yam irhinirhini ngulo mngqusho. Unangu uhusband sana ubukela i-TV, mane ecofa iremote, uthole uthe cwaka. Hayi, ndim lo uvukayo ndiyokroba. I'm not married, I think asikatshati, engufat and set. Ndim lona uchwechwayo ndiyokroba egaraji into yoba imoto inoba injani bawo, because I cannot recall into yoba ndifike njani apha. Ndachwechwa xa ndayijikeleza imoto, hayibo imoto irayithi. Hey, ngenxa yostreswa ngumnumzane uTheo Bota. Ndikuxelela into yoba did he not make sure into yoba I get frustrated? Jonga, I remember i-bonuses of that year, people were getting ama-millions for bonuses. Okay, yes. You know, I got a lousy 80,000. My friends ke abangayaziyo into I was an investment analyst, so yayingeyomali 80,000. So my friends were like, hayibo, oh imali engaka kodwa uyakhala. I'm like, these people, they don't know. People would buy cars cash nge-bonuses zabo, but my boss decided ukuthi uyaxoka. And wandixelela, wandihlalisa phantsi, wandibiza eofisini yakhe wathi, do you know why you are here? You are here only because we are black, not because we are smart. You are not smart enough. You may be smart kule ndawo usuka kuyo with your community, but here you are not smart. I don't like people like you. I don't like working hard, mna having to teach you. Lapho my retail stocks, I was given non-performing stocks, you know, furniture, if furniture sector, that time furniture sector go Ellerins, your JD groups. I mean, if furniture go Ellerins ithengwa ngumuntu omnyama. You understand, guys? Yo, iyandiphambanisa nje la era yase Stanley. And no one could fight for me. No one could help me fight. The CEO, waye nayi compassion, but naye kaloku he has, you understand, battles to fight. Eyami battle was really not a priority. Oh, guys, zawubuya.